Heoi, koinei te wā e whakanui ai tātou i te aranga mai o Ihu Karaiti i te mate ki te ora. Engari koinei hoki te wā me hakune tātou ki runga i ngā huarahi. Inā rā hoki e rua kē ngā parekura i ngā huarahi o Waikato i tēnei rā, ko te tuatahi i Waharoa, ko te tuarua i Taupiri. Koia nei ngā toenga mai o te waka tuatahi ki te kotiti mai i te huarahi, tau mai ana ki roto i te whīra nei ki Waharoa. Mate atu ana te kaitaraiwa. Kei te rapu tonu ngā pirihimana ko wai ia. Ko te tuarua o ngā aituā, he wahine 61 te pakeke, i tuki ki tētahi taraka. Kei te whakaaro ētahi pirihimana, ko te paipa o ēnei parekura kei ngā pakahiwi o te tangata kotahi. Ko te tangata i kaihoe i te waka, koia tēnei te hē. I ngā tau kua taha ake, kua maha kē ngā parekura ki ngā rori i tēnei wā o te tau. I te tau 2008 e ono ngā matenga i ngā rori i te Taite me te Paraire i rīpekatia. I te tau 2009 e rima ngā matenga. I tēnei tau kua rua kē ngā tāngata kua parekuratia i ngā hāora 24 katahi anō i pahure. Ko tētahi o ngā parekura he 18 tau te pakeke. Koia tēnei te hē o tō tātou nei rangatahi, nē. I katia te piriti o Kōpū whai muri mai i te aituā, ā, he noho puku te mahi o ngā kaitaraiwa e hiahia ana ki te whakawhiti. Haere tū atu, hoki tū mai. A koia te tēnei o ngā kōrero o ngā mātua tūpuna, haere tū atu, hoki tū mai. Kua para te ara whakamua kia pai tō tātou whakanui i te hararei o te aranga. Engari ko te tūmanako, ka ako tātou mai ngā aituā nei, kia tūpato koe ki muri i te wīra kei riro koe ki te rori. Heta Gardner, Te Karere.